Horch, Annegret, ich kumm grad aus'm Hornbach. Her, die hän Ladesticker und Kabelbinner im Angebot. Jetzt probiere mer des aus dem Film. Was hosch vor? Was fer'n Film? Willsch en Pinocchio schnitze? Nee, der 50 Grad von Shay oder so ähnlich. Do binn ich dich fescht und dann muss ich dich dominiere. Was willsch du mache? Ha, do muss ich erscht die passende Stää suche. Was fer Stää? Ha, die vom Dominospiel zum Dominiere. Nee, Herrgott, ich knibbel dich jetzt ans Bett und dann sag ich dir, was du mache sollst. Na dann viel Spaß. Wenn du mich feschtknibbelst, dann kann ich erscht emol gar nix mehr mache. Dann sag ich dir, was du mache musst und nit umgekehrt. Zum Beispiel de Herd runnerdrehe, damit die Fläschknepp nit zu weech wern. Hä? Was is mit'm Herd? Und als nächstes, do holst die Kochwäsch aus'm Keller und bichelst se. Und 's Katzeklo misst ach emol geputzt werre. Und 's Bad misst ma mol durchwische. Aber in dem Film, do liegt die stöhnend uf'm Bett und er so mit seine Zung. Mir is egal, mit was du das Katzeklo putscht. Von mir aus ach mit de Zung. Hauptsach sauber. Und ich stöhn dann vor Entspannung, dass ich mol die Fieß hochleche kann. Kä Wunner, dass so viel Fraue das Buch und den Film gut finden. Endlich missen ach mol die Männer dran.